Ruáingga dacmondóre, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilói ma bonaindór bodola hát tulóbi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to hoda video tulí diya, yián de asé yar agottú no fúno, ehón fúinnom de ekkán agoriya. Yar agor video hodaré de asé Abu Ammar Jununi añárar Amir sáfor foto loiyaré mix goríyaré de asé video banai tuillám hoór. Bekkúnottú maf saár, fuain, añárar báiyainde de asé itará maribó dóribo en hoiyaré bóle de asé dóñk dódde asé. Bái, ibáre de asé honíkkottú mara no foribó. Añára Ruáingga zati salak suturo idó digilé, Allaye diyé dé dhemak íba estemal gorí zanódde digilé, bái, ibáre mara no za. Buijjó né? Kuran hádisor mazé asé dé héndilla mozin cúndor gorí báfi sintiyaré honó maincóre maribá, dóriba, gail diba, Allar uzu kiyal goríba. Allaye hon maincóre maitto hoiyé dé, hon maincóre sáza dito hoiyé dé. Híinoré lila goríba. Híinoré no sai sitiyaré de asé monzokká mozin guru sólor dór, januaror dór gorí manúic uggúare maribá, dóriba, dóñk diba, yían no de hotá. Híte Abu Ammar Jununire añárar Amir sábore gail doggúi. Añárar Amir sábe no hoótto. Íte añáre kiyólla gali goijjé, ítare zeddúrot asé eddúror mazé ítare dóri baijje mari féla en no hoótto. Añárar Amir sábe hoódde, añárar tonzimor báiyainde, mujahéd báiyain ókkole, zetará añáráre gali goríbo ítarallá añára dua gorí. Zetará añáráre ducmoni goríbo ítarallá añára dua aros gorír, Allaye hédayot douk. Te añára bidecót así de maincóttu kiyólla ítara añáráttu mara forer, dóra forer. Duniyar mazé honó uggúa lidar uçíle, koumolla bálai ham goillé, cótor mazé 50 zone fosón goríbo, 50 zone nafosón goríbo. Te híyanor mazé kiyólla añáráttun bidecór mazé telifónor kuna sibi sibi añáráttu uitaré mariyum, uitaré mariyum, dóñk diyum, ín gorá no foré to. Ín bála ham no. Toi ítare siníle, ítare telifón gorí nosiyot goríba de no zani. Nosiyot hoóde yían Allar hókum, Rosulor torika. Zin mariyum, dóriyum, haçi félaiyum, zogorai diyum, dóñk diyum, hín de asé cóitanor torika. Añáráttu mara foredde, haça foredde háre, añára gorídde háre. Añáráttun endilla mariyum, dóriyum, haçiyum, dóñk diyum, hín de asé. Zin Arkanor mazé Bormar zalem gorment, militeri, ar Arkanor mazé zin Mokor, Mok terrorist, hítararé añáráttu gorá foredde, hín gorá foredde no, gorá foribó de. Zendilla hoiyum héndilla gorí faraiyó foribó, hoói bade no gorí no faribá. Te añáráttu zin añárar koumoré, añárar Rohingya zati ókkoloré añára dóñk dir, dóñk íba gorá foredde Bormar zalem gorment adde Arkanor Mok ókkoloré. Zendilla hoiyum héndilla maraiyó foribó, hoói bade nizam mari tái no faribá. Hoiyó, añára no goillé hítara gorí félaibo agottún. Yá añáráre hítara agottú gorótto dóñk di di di, e social mediar WhatsApp gurupor zoriya, héndilla dóñk di di di, altú faltú ham gudún gorí, ek fúçi gorí hamolla buli, añára Rohingya ókkol manamotto hodukkú manúic maa boinaindóre mari féle zulum gorér. Hín añárar zoriya, añárar hásolot gom no de tolla. Hotá buzí faijjó né? Hotá hoibár agottú mari féla foribó. Arkanor Mok ókkoloré, militeri ókkol, endilla hóraf maincóre lof faile, agottú mari bade gorá hoó foribó de. Toré endilla gorí maijjum diya. Añáráre zulum goillé tuáñráre yó añára héen mariyum diya. Héndilla gorí zulum goijjón de, héen hoibá de, buijjó né? Borma hotá zano de báiyain ókkol, héndilla Arkanor Mok ókkol, átiyaror fathi, er fathi loi dóri faijjó de óite gile, buijjó né? Héndilla gorí maribá de, mari baade toi hoibá de. Buijjó né? Tuáñrar maincóre endilla maijjum de, endilla mariyum diya. Musolman hoóde ítara, musolmanor uore mazé, kanunor mazé, honó maiyafuaindóre rep goríbolla, uikká goríbolla hín nái. Hín goríyo no fare, gorí no fare. Goríbolla báfi uddé no faribá. Hétolla buli báiyaindóre hoóidde, nizor koumoré, musolman báiyain ókkol, akéri nobir ummot, Allar banda rosulor ummot, kolima foijjé de báiyain ókkol. Ítararé de asé tuáñra maribálla dóñk no diba, galali no goríba. Honó báiyainde galali goijjé, ítararé nosiyot goríba. Toi behuda estemal no goriba. Zare tare munafek no dahaiba. Zare tare jasus no dahaiba. Zare daha foré ítare sai siti dahaiba. Ende guru ama ekkán hotá loi no bonile mottor jasusi de, munafik de, dalal de, folana de, dosana de, guru hamma ze telifónor kuna uggúa hoiyé, telifón sibi sibi, honíkkore honíkke loto no far, hánnaggáne hotá hodún hoi hoi behazor thaimman borbad de holon. Hono mani sára. Zodi añárar mujahid bái ain ókkole Arkanor mazé jihad goredde, Allar waste kurbani dedde, ítara zodi hono uggúa bái ainde añára Amir sáre gail di, añárar ARSA r bái aindore galali goijjé, ARSA r bái aindor torfóttu endilla hóbor neelai de, bái, bái, añárare galali gorer, ibá añárare endilla gorer, ítare zeddúrot tuáñr dúrot zodi tuáñra lot fai de, ítare baijjai mari félo, sáñza do. Héndilla honódin elan goijjé de asé né? Honódin Amir sábe héndilla hoiyé de asé né? Honó uggúa mujahide hoiyé de asé né? Honíkke no hoó. No hoilé añárattú kiyólla ín gorá foré? Galali goillé íte Amir sábor ki gorí faribó de? Honó uggúa bái ainde Amir sábore galali goijjé. Galali gorí Amir sábor ki guná roibó de? Mujahid bái aindore galali goríyare tarár ki guná roibó, ki luksan gorí faribó de? Añárattú kiyólla hánnaggáne social media mazé WhatsApp group mazé Amir sábore galali goijjé de, beizzot goijjé hoói fere añárattú group mazé telifónor kuna sibi. Nizor foicá nize hóssa gorí, nizor bát nize hái, nizor mehénnot nize gorí baade. Hánnaggáne group mazé telifón hodún sibi sibi ezzon ezzon hotá hoói hoói, hare hoór, hone hoór, hone fúner. Zar hotá hoór íte group mazé yó nái, hon group mazé asé hoói no fare. Héndilla ma group zedún Rohingyar group asé, 40 lak Rohingyar group, social media WhatsApp group mazé, bekkúnor ma hotá galali falali, endilla de, endilla de, íte hoddúr asé tuai sóore, dórore, marore. Zendilla group mazé hotá ín estemal goré, ín Arkanor mazé goró na. Añárar maa boinaindóre hone zulum goijjé de, Moge maijjé de, haitté de, dóri loi giyé de, hon zagat loi giyé de, Mog ókkole añárar maa boinaindóre dóri zulum goijjé de, rep gorér de, hon zagar mazé, hon murar bútore, hon farar mazé, endilla bahádur fuain loi héçe zaiyaré zade ítarar loi mukabela goró na. Telifónor kuna sibi sibi ki mamela? Allaré dhoraiyó na. Allaré razi goittó mone hoilé Arkanor mazé zaiyaré e Mog loiyaré mukabela goró. Añárar maa boinaindóre zulum goijjé, rep goijjé, inor bodola lo. Morotfuain óiye de óite gile ham ín goró. Musolman bái ainde ARSA re galali gorók, Amir sábore galali gorók. Hín añárattún ítar fisali duñra no foré. Íte zodi hóraf diyane ham gorédde óite gile, Allah ítare sáñza dibo. Añárar Amir sábe hoódde no ni? Insán hodin honó ekkán dec hókumot goille, ziba decor lidar óibo, íbare duniyar mazé tin borat gorí dui borat ezzonore fosón goríbo, ar ek borat ar ezzonore fosón goríbo. Ar decor mazé ze giya bút dedde héçe no dahór, bana oinno decor hotá no, Amerikanor hotá hoó. Amerikar mazé 4 bosór baade, 5 bosór baade bút, mani bút de. Hár decor mazé endilla. Háli Amerikar mazé bana duizon bái tiyai faribó de. Duizon óile honó ezzon héçe hámaká decor lidar bonibo. Ze bút bicí faibo, híte lidar bonibo. Óine, tuáñra duniyar mazé dehó no ni? Oinno oinno decor mazé, endilla lidar bonibálla buli házar házar manúic tiyai zagói bút dibálla. Te oinno decor kanun loi ar Amerikanor kanun loi bec kom. Ín mamela ín kiyólla óde? Amerikanor mazé kiyólla bana duizon bái bútor mazé tiyai fare, duizon baade tinzon foijjonto tiyai no fare. Óine? Te hér duizonor mazé manúic oitar farti hodún asé, itar farti hodún asé, oitare fosón gore de asé, itare fosón gore de asé. Te héndilla hár koumor mazé héndilla asé no ni? Hín loi thana thani de honó faida nai. Hoijja gorí aré. Hoijja gorón, galali gorón, ar zonor fisali duñron, ín nizor gunári baade honíkkor gunári noó. Ín nizor gunári bái en ókkol. Húciyar ói zagói. Ziín añárar ducmon, hítarar fisali dóro, taré maro. Ek lombor ducmon óilde Arkanor Mog. Dui lombor ducmon óilde Bormar zalem government military, Arkanor Mog loiyaré miliyaré añáráre zulum goijjé de yían. Ek lomboror mazé Moge iín goijjé de bekkún. Mog ókkole Bormar zalem government military ókkolore, mani gutá didi, gutá didi, kuittá didi, noiya noiya buzái buzái Bormar zalem government ore biraiyaré iín añáráre gorá bái de. Kiyólla hítarattú átiyar asé de tolla. Héttor mazé Bormar zalem governmentor hamot mazé yó, Mog ókkol yó, militarir mazé, fulicor mazé, lawakar mazé, endilla honó cóoror boro, honó farar boro, honó endilla endilla zagar mazé tará zimmadar accíl. Hétolla Bormar government loi miliyaré ze zulum ín goijjé añára 75 bosór, 80 bosór uddán, iín bekkún Bormar military loi, government loi miliyaré ham goijjé dé, ér bútore cótor mazé 80% government e no zane iín. Kiyólla no zane dé? Hín Arkanor mazé zedún zimmadar ókkol asé, militarir mazé, fulicor mazé, bekkún Arkanor Mog ókkol. Mog híine átiyar faiyé, power faiyé, endilla Musolman Rohingya ókkolore Bormar governmentor militarir fucák, fulicor fucák, endilla fiñdi fiñdi añárar Musolmanore zulum goijjé dé iín ek hoda Moge goijjé dé. Hétolla añárattú buzá foredde ki, ere fosdad óiye dé híndilla, gora óiye dé Moge goijjé, kes óiye dé Bormar government bazi giyói. Kiyólla, Bormar governmentor manúic dé hétolla. Ítara háli Mog koum, Mog koum ókkol governmentor fucák fiñdi, governmentor hamot accíl dé hétolla tará Bormar governmentor address fiñde, fulicor address, militarir address, fiñdi fiñdi ar hodún faijja maincór dór gorí address fiñdi fiñdi Rohingyare zulum goijjé, mara dóra goijjé. Hoñte gaçe aile maribó, foicá gorí hári loibó, ikká goríbo, ikká goríbo. E bodola hín goró na, hín loó na, hínor hotá hoó na. Keéngorí taráre mari faijjón de yían. Buijjó né báiyain ókkol? Ekin gorí félo, eklas iman, iman eklasor sáte. Nizor maa boinaindóre zulum goijjé, añárar decór mazé, añárar decóttu añáráre zulum gorí, genocide gorí ar neelai diyé de, iínoré añára keéngorí maijjum de yían. Yían báfa sinta goró. Háli joldittú joldi gorá foribó. Zeto deri óibo eto añárálla guná ari. Zeto deri óibo eto añára manúic norom ói zaiyum goi, demak short ói zaibo goi, demake honó ham no dibo. Ar dase nizottú foicá hori nai, honó ekkuda ham goittí foicá hori lage, bicí laçí cuçáiyo lage. Kiyólla, ehón añára duk faidde híyanolla. Añáráttu accíl de ottór mazé laçí cuçá no zurai. Zetará laçí cuçá zuraibólla noiya tonzim goillé, hítarar hotá no fúni, hítarar hotá mozin no soli. Zehón híjorot ówa foijjé, gorif adde tuañgor bekkún ekku fáinna gorí félaiye. Ela morok ói, azzú morok. Bangladecór mazé híjorot no óibar agottún, 2016-17 mazé, ARSA-r báiyainde hoiyé, átiyar zuro, fottí fara fara átiyar kino, átiyar zuro, Mogoré maro. Átiyar loi loi Mogoré no mari nizor zati koumoré maijjé. Átiyar dóre de bóle mujahid bóle ki, nizor koumoré mariyaré hótom gorí, ziín ducmon asé ítararé no mare. Honó tonzimor nam no dórir. Ze honó tonzim lamba thaim loiyaré asé, koumor ham goríbolla hoi, Kuran dóri Allar loi wada goríyaré ham gorédde ítara. Eto bosór ki goijjé, ki gorér? Eé? Koumor ham goillé koumor tonzim mujahid hodin kafer loiyaré lorai goré de. Ziín bedin ókkol nizor ducmon, nizor maa boinaindóre hár thaimot zulum gorédde héndilla. Arkanor mazé uggúa maiyafuain zulum goijjé dóriyaré, Rohingya maiyafuain dóri, Moge gorouk, Arkanor Bormar military gorouk. Ítararé tuwai tuwai mara foribó. Ar ze añára edúggu maiyafuain ókkol, maa boinain ókkol zulum hádde, añárar maa boinainde hañdedde, ar ze añárar maa boinain hóraf rastat foóñsi zargói de kiyólla, iín añárar zoriya. Añárar zoriya. Bicí báfon sa, bicí assút goron sa.